hasteni kwrwng kwrwng jagao tini May talni 3 salmari 4 salo YTF bodolni fourth Foundation Day palaijakha. Abo hai kheno Ompi Community Hall nogobo palaijakha YTF bodolni fourth Foundation Day. Chati kwthar mwchangwi pandano chengswi rwphaikha Gumoti Hangkorni YTF ni President Sojoy Ochoi, MDC Sodagar Koloi, Ompi Block ni YTF ni President Debarshi Jamatia, Ompi Block ni Tipra Motha bodolni President Sanjoy Jamatia, kwcham Sub Zonal Chairman Dev Sadhan Jamatia, Ompi Constituency ni TWF ni President Kolija Koloi, tongo Ompi Block tei Tipra Motha bodolni khobwi YTF tei TWF ni adong adongjwksongrok manjak khlaikha tini YTF bodolni fourth Foundation sal palaima pandao. Panda palaimani yagulo YTF bodolni bwkhaktwi fourth Foundation salno rwgwi Ompi sakhamnogo thangwi sakhamyarokno chamungrokbo haino baklaikha. Abai baksa tamoni bagwi tini fourth Foundation Day palaijagwi tongo, aborokno twibo kok pillaikha bemaro klaijak lukurokni bisingo. Tini chwng joto Tripura kwrwngwino tini no celebration khlaio chwng chini fourth Foundation Day. Chini Youth Tipra Federation YTF ni songchajakmani tini bai khe 4 years kakha. Obono rwgwino chwng tini hall program wngkha, hall program wngbaimani poreo tini oro Ompi o, Ompi Community Health Center o tini phailaikha. Phailai chini fruits tai misti khe tai chamung rok chwng joto chini oro health center o je chini rugi boti tongwi ma tongnai rokno borokno kisa chamung chini je chuktwi khe chwng chubalaikha, borokno chamung yapharlaikha. Hinkhe Ompi Korbuk YTF ni wngwi o jaga chini lead khai tongnai tongo chini Ompi YTF Block Committee ni President, chini borok nang Deborsi Jamatia. Khe boni logi logi no chini YTF ni block tei district ni leaders rok tongo, hinkhe senior leaders rok bo tongbaio, chini Da Debsadon song rok tongbaio. Omo hai kheno chini MDC Sodagar sir bo phai thangkha, hinkhe chini MLA sir bo bini kha kaham yapharkha chwngno. Omo hai kheno chini Tripura kwrwngwi joto jaga no social service, Tiprasa rokno jekunu cleaning, bazar rok cleaning khailaikha jaga jaga o, hospital cleaning khailaikha, chamung rok yapharkha. Omo hai kheno chini pura Tripura o chini YTF ni Foundation Day no tini palaijakha. Belai kheno hambai. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই।